Bueno, yo sé que la tarea que hoy me toca, que despertarte no es la mejor de todas, pero te tengo que decir que acá el campeón de América te dice que te levantes. Levantate que tenemos que ir a practicar, tenemos que ir a entrenar. Yo ahora me tengo que ir porque me vino a buscar Mbappé y Neymar, pero espero que cuando vuelva vos ya estés levantado, tenga el matelito que te van a tomar unos mates después. Así que dale, levantate que yo me voy a entrenar. Dale, levantate.